Цо нилъгоги загӀипал ругелъул, доб гьабизе кинавниги чиясул бихьинчилъи гӀолеб гьечӀо, диналъул вацал. Ялъуни бажаруларо. Гьелъ гьабичӀо. Амма бихьинчилъи гӀараб мехалъ, диналъул вацал, нилъеца дагьаб мекъса гьабулеб буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Нилъеда гӀемер рагӀуна бицуна доб гӀелму цӀализе кколин абун. Киса-кибеги бугони, мажлисалда бицуна. Рузманалда, цебесеб рузманалда имамасги рехсана, лъимал тӀибитӀизе ккола, цӀализе ккола. Ай киса-кибеги букӀуна. Гьеб данги гӀемер букӀуна цо-цо чӀалгӀеницин чӀалгӀунеб хӀалдаха. Доб щай нилъелъе гъодинаб чӀалгӀен бачӀунеб, диналъул вацал? Доб гӀелмуялъул цо гӀемерго рехсараб мехалъха. Долъул мисал буго цо инсанасул мисалалда. Цо сахаватав, саламатав чиясул мисалалъани кьунин нилъеца цо къаркъалалъе пайда кьолеб квен, пихъ кваназе. Гьале гьаб жоялъ къаркъалалъе пуланаб сахлъи гьабун абун. Гъос гъоб кванала, гъолъ гъоцие пайда кьола, гъов лъикӀ гьавула долъ. Гъодинго кьола цогиги, цоги кванала, гъолъги пайда гьабун. Ай, гъосие гъолъ пайда кьола. ВукӀун гьединго чи, цо мисалалъе жиндир кванирухъ хӀалтӀулев гьечӀо, слабый. Кьола гъосие гъодинго, гьале пайда бугеб жо буго гьаб, лъикӀаб буго абун. Кванала досул. Цоги кьола, цоги кванала. Цоги кьола, цоги кванала. Амма гьасие гьаб бакӀ лъулеб буго, диналъул вацал. Гьасие гьалъ пайда кьола гьечӀо, гьав захӀмат, гьас, наоборот, слабый гьавулев вуго гьав. Щай, диналъул вацал, гьасул кванирухъ хӀалтӀулев гьечӀелъ берцинаб. Гьасул доб цебе кварабги жеги переварить гьабун гьечӀо. Гьединлъидал гьаб тӀаде бачӀунеб жоялъулги гьасие пайда гьечӀо. Гьебго жо буго, диналъул вацал, нилъер гӀелмуялъулги. Нилъеда гӀелму буго жакъа, именно цоялъуги ун цӀалдон, гӀодов ун цоялъуги цӀалдечӀониги, гӀелмуялъул информация буго киса-кибеги. Рузман, мажлис, вагӀзаби, телефоналда рукӀунел, киса-кибеги буго, бачӀуни-бачӀуни, хӀатта цебе заманалъул моцӀалъ чияс тӀалаб гьабуни щолар букӀараб жо жакъа нилъехъе щолеб буго цо къойдазан. Гьединги гӀемер буго. Цинги нилъеца добги бачӀинаб бугеб доб. Нилъеца гъобги переваривать гьабулеб гьечӀони, добги нилъеца хӀалтӀизабулеб гьечӀони бачӀараб гӀаги, цо дагьа-дагьаб ккун. Доб бачӀинаб бугеб гӀелмуялъ нилъее ботӀролъ баччуна информация букӀани гурони, долъ кьолеб букӀунаро. Гьелъ цинги гӀелму цӀализе ккола абун нилъеца бицараб мехалъ, нилъеда долъул чӀалан, нилъеда долъул магӀна бичӀчӀунаро. Гьедин доб Бухарияс бицараб хӀадисалдаги бугелъул, хӀадисул къудсиялда буго гъоб, Аллагьас абунила, лагъ жинде гӀагарлъулев, жинде бищун гъоб, жинца гъосда тӀад къараб фаризаяб жоялдалъун гӀан, жинде лагъ гӀагарлъуларила. Гьесинги суннатал жал гьарулеб мехалъ, гьев жинде гӀагарлъулевги чӀоларила, жинде гьев вокьизегӀан. Жинде гьев вокьараб мехалъ, жив вукӀунила гьесул рагӀилъун, гьесул кверлъун, гьесул балагьилъун. Ай, гьелъул магӀна ха, диналъул вацал, уже Аллагьас гъос суннатал жал гьарун, гъос гъоб гӀелмуялда гӀамал гьабун, гъос гьабураб мехалъ Аллагьас гъов вокьула, Аллагьас гъов вокьараб мехалъ Аллагьас гъосул кверадасан, берадасан, гъосул лугбуздасан мунагь ккезе толарила, лъикӀалде гъосинавула. ЛъикӀалде гъосун дов Аллагьасда гӀагарлъараб мехалъ, гьеб мехалъ гъосдаги гъолъул татулъала. Гьединлъидал нилъецаги нилъеда цо рагӀараб жоялъул, гӀемераб бачӀунеб информациялъул кинабго цадахъ босун нилъеда гӀамал гьабизе кӀоларо, бокьаниги кӀоларо. Гьабизе лъаниги чи цо резко рагӀана гӀемераб жо, кинабго жо гъоб соблюдать гьабизан лъана гъов, гъов бигьаго вухӀула. Гъос цо къокъаб заманалъги гьабун, тола гъоб. Амма нилъеца цо дагьа-дагьаб гӀаги, гъолдаса гӀамал гьабизе ккола, пайда босизе ккола. РагӀана мисалалъе гьанда жакъа, цо сивакалъул бицуна рагӀана. Ниж бищун бигьаб жоха, жакъа гъоб ккуна. Дуда лъалеб бугониги гъоб дуца гӀемер халат гьабизе гьечӀолъи, вукӀаниги жакъа рагӀана, жакъа ккуна дуца гъоб. ДахӀу гьалда рунлъараб мехалъ, Цоги-цоги суннатаб какалъул рагӀана, цо дулда гӀамал гьабизе хӀаракат бахъана. Ай хӀаракат бахъизе ккола, диналъул вацал. Гьединго гьебго хӀалалда мунагьгиха. Цо мунагь, цо жо хӀарамаб бугин абула нилъеда рагӀараб мехалъ, нилъ балагьила, нилъелъ бугищ гьаб жо абун. Батанаха, дулъ гӀемерал ратанахъо, цоял раги тезе гӀамал гьабизеха, жакъа къоялъ. Бигьа букӀунищ? БукӀунаро. Мунагьлъидал гъоб. Мунагьлъидал гъоб. Бигьа букӀарани гьабизего гьабулареб нилъеца гъоб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Тирмизияс бицараб хӀадисалда абула аварагасдасан: «الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني». ГӀакъилав цӀодорав чи гьев вугилан, жинца жиндирго нафсалъухъ хал гьабулев. Халги гьабун, хун хадуб букӀинесебда рекъараб гӀамал гьабулев. Ай, хал гьабуна нилъер бугищ мунагь? Батанахъа хӀаракат бахъила гьаб тезе. Хун хадуб гъолъухъ гӀазаб букӀине бугелъул. ГӀазаб букӀинеги лъалаго нилъ тӀад рекъон чӀагьан дун загӀипав вугоха. Гьа, руго нилъ загӀипал. ЗагӀипал рукӀин нилъеца къабул гьабула, амма гъолда тӀад рекъон чӀоларо. Гъолда рекъараб гӀамал гьабула кӀвана гъоб нахъе ккезабизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсарал цӀодоралъан нилъго рукӀин. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, загӀипав чи вугила. ЗагӀипав чи вугила, цо-цоца гӀакълуялъул рахъалъан загӀипав вугила абулеб буго, жинца жиндирго нафс, гьаб, жиндирго бокьа-бокьараб шагьваталда гьелъул, гьава, шагьватазда нахъ билълъанхъизабурав, цинги жиги Аллагьасдаги искул гьабурав. Бокьа-бокьараб нилъго риччанги тун нилъеца Аллагьасда хьул гьабунахъа, гьев чи гӀажизав, загӀипав чи вугила гьев. Гьев гуккулев чи вуго гьев. Гьеб мунагь, гьеб лъидал нилъеца гъол лъикӀал гӀамал гьаризе кканаха, диналъул вацал, гьелдаса тавба гьабизе ккола. Гъолдаса тавба гьабураб мехалъ, гъолъ нилъее бигьа гьабула доб лъикӀаб гӀамал гьабизе. Гьединлъидал гьединго хӀадисалда рехсолеб бугеб, Тирмизияс бицараб: «إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. فإذا هو نزع واستغفر وتاب صقل قلبه، وإن عاد زيد فيها حتى تعلو قلبه، حتى تعلو قلبه». Чиясила жинца мунагь гьабураб мехалъ, гьесул ракӀалда чӀераб тӀанкӀ лъолела. Ай, пардав ха, диналъул вацал, пардав лъолела. Цинги гьес гьебги тун, тавбу гьабун, Аллагьасда вуссараб мехалъ, гьеб мехалъ бацӀцӀунила гьесул гьанисеб. Нахъеги гьезде тӀадвуссанахъа, мунагьал тӀадвуссун гьес мунагь гьабунахъа, гьелъ гьесул ракӀ цӀезе гьабулила, баццизабулила гьелъ гьесул ракӀ. Нилъер ракӀалги рацун рукӀуна, диналъул вацал. Нилъецаги гьаб мунагьги тун тавба гьабураб мехалъ, цо мунагьалдаса тавба гьабуна, дагьаб бацӀцӀалъана, цоялдаса гьабуна, дагьаб бацӀцӀалъана. Гьаб бацӀцӀалъараб мехалъ, нилъее дагьаб уже доб гӀамал гьабизе биялъула. Гьеб мехалъ нилъеца хӀаракатги бахъула гӀамал гьабизе. Нилъедаго тезе кӀолеб цо нилъго, цо ургъичӀогун, тезе кӀолеб гьечӀони нилъеца. Цо нилъ кантӀизарураб мехалъ гьаги нилъеца кантӀизариялде цо сразу къабул гьабизе кӀвечӀони, цо вниманиялдаги босе ккола. Цо пуланаб мунагь теялде нилъ кантӀизаридал, цо вниманиялда босе ккола нилъеца. Нилъер ругьунаб букӀуна, нилъ цо лъикӀаб гӀамалалде ялъунахъа, цо квешаб теялде кантӀизаридал, дунги вали гурелъул абун, тӀасхъедал нилъеца гьабуларищ, диналъул вацал? БитӀараб буго нилъ вализаби гуро. ХӀисаб гьабе, щивав чияс хӀисаб гьабе, диналъул вацал. Нилъеца гӀемер мунагь кколарха нилъехъа. Кинаб мунагь нилъеца тараб, ягъан мунагь гьабизе дунги илбис гурелъулин абун. Илбис гьечӀониги мунагьги абулаго нилъеца. Гьанже вали гьечӀониги цо лъикӀаб гӀамалалдеги дагьаб руссине ккеларищ? Цинги гьединго чанги чи вукӀуна, доб мунагьал гӀемерлъиялъ цо хьул къотӀароха, гьанже жиндир щибила кколеб. Фудайл ибн ГӀияз. Гьав щив чи кколев, диналъул вацал? Гьев ккола разбойник. Нухада сафаралъ унел, нухада даран-базаралъ унел гӀадамазул нух къотӀун, гьезул боцӀи-мал бахъулев. Щиб ракӀалъул чи вукӀунев, диналъул вацал? Цо чиясул ахирисеб мал батила. Цо хӀалалъ бугеб батила. Инав вачӀин гъоб нух къотӀун гьезул боцӀи-мал кванан, гьеб квараб хӀарамаб жоялъ гьесул ракӀалда щиб гьабулеб? РакӀ бицахъ букӀинарищ? Гьесда ракӀалда ккола цо къоялъ чӀужугӀадангун мун гьабизе. Гьеб гьабизе инав вукӀуна гьев. Гьеб гьабизе унеб мехалъ, цо къедалде вахараб мехалъ, гьесда рагӀуна Къуръан цӀалулев цояв. Гъосги цӀалулеб букӀуна аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ЩвечӀищила заман жодоца иман лъурал гӀадамазе, гьезул ракӀал тамахлъизе Аллагь рехсолел араб мехалъ. ЩвечӀищила заман. Гьав Къуръаналъул гьагъи ккезе гурелъул инав вукӀарав, диналъул вацал. Гьав вуго разбойник. Гьав вукӀана цо мунагь гьабизе инав вугев чи. Гьасда ккеларищ ракӀалде, жив вали гурелъул абун, ракӀал тамахлъи ккан. Амма гьасда ккечӀо. Амма гьасда ккечӀо, диналъул вацал. Гьаб бакӀалъ чӀана гьав, мунагь гьабизе инав вукӀарав чи чӀана гьав. Гьас абуна: «بلى يا رب، قد حان». Щванила, Аллагь, щванила заман. Мунагь гьабизе инав вукӀарав нахъвуссун уна, диналъул вацал. Нахъвуссунги ун, цо къаси сордо базе, цо биххараб бакӀалъ чӀола гьев. Гъураго гьесдацинги сапаралъ къотӀулел гӀадамалги ратула. Цояс цоясде абулароан гьезул, лъайила къасиго сапаралъ рахъине ругила. Гъов цояс абула, инарила, нилъедан гъова нухда дов Фудайл ибн ГӀияз, гъоваце рес бугила нилъер нух къотӀун, гьес нилъехъа боцӀи-мал бахъулила. Гьасинги гьеб бакӀалъги тавбуги гьабула, диналъул вацал. Тавбуги гьабун Аллагьасдеги вуссуна. Дол чагӀазеги цинги божилъи кьола. Жив вукӀана, гьеб жинца тана абун божилъи гъозиеги кьола. Лъеца началалда абунаха, щив чи вукӀараван, разбойник вукӀана абун лъеца. Тарихалда, исламалъул тарихалда разбойникила гьечӀо лъалев. Тарихалъул исламалда гьев чи лъала, диналъул вац, валийила абун, Аллагьасул вали. ХӀадисалъул гӀелмуялъул чи. Загьид, дуниял рехун тарав. Довги вали вукӀинчӀо. Довги вукӀана, мунагьалдаса цебеде вуго, мунагь гьабизе инавги чи вукӀана. Живги вали гурелъун абун чӀаран, досулги щиб ккелеб букӀана. Нилъ, диналъул вацал, жакъа къоялъ, нилъ нух къотӀулел чагӀиги гурелъул. Нилъ мунагь гьабизе инар рукӀарал чагӀиги гуро. Нилъ, мисалалъе, жакъа рузманалде рачӀун гьечӀищха? Аллагьасда иман лъурал гӀадамал. Нилъецаги ккеларищ жакъа Аллагьасул гьеб аяталъе жаваб гьабизе? Щванищила заман жодоца иман лъурал гӀадамазе, Аллагь рехсолеб мехалъ гьезул ракӀал тамахлъизе абураб жоялъе Аллагьасе? Щвана, Аллагь, щвана, нижерги щвана абун. Рузманалде рачӀун ругелъул нижерги щвана абун. Гьединго доб хӀадисалда абичӀха, цӀодорав чи жинца хӀисаб гьабун, хадуб букӀунелъе гӀамал гьабулев чи вугин абун. Малик ибн Динарида буссинабун бицунеб къиса букӀуна, буго, гьевги вукӀанила биччабихъан тараб гӀамалалъул чи. Цинги гьесул гьитӀинай ясги йикӀанила гьоркьулей, гъойги хванила гьесул, букӀаниги гъодинабго гӀумруялда вукӀанила гьев. Гьанже цо кьижун, кьижараб мехалъ, гьесда макьилъ бихьулеб буго цо аждагьу, жиндаго хадуб лъунев аждагьу кӀудияб. ТӀурулев вуго гьев, гьесда цо хъахӀаб ретӀел ретӀарав херав чи ватулев вуго. Гьас гьав херав чиясухъа кумек гьарулеб буго, кумек гьабела жинде гьаб аждагьалдаса. Дов херав чияс абулеб буго, жив цӀакъго загӀипав вугила гьелдаса мун цӀунизе. Гьандачиги тӀурун инав вукӀуна, гьесдацинги гъой жиндирго яс ятула. Гъолъ гъоб аждагьуги чӀезе гьабула, гьанже гьав инсуде гьикъула гъолъ. ЩвечӀищила дуеги гьеб дур букӀараб гӀумру тун лъикӀалде вуссине заман? Аллагьасде тавбуялде вуссине заман щвечӀищила дур? Доб аждагьула дуда хадуб лъуна букӀараб. Дуца дур мунагьаздалъун кӀудияб гӀезабураб дур мунагьал ругила гьагъаб. Гьагъаб мун цӀунизе кӀвечӀев гьав херав кӀодо, гьал ругила дур дагьал ругел гӀамалал. Гьелъ кӀвечӀила гьесда мун цӀунизе. Гьасги, диналъул вацал, ворчӀараб мехалъ, макьу бугин абун течӀогун, гьасги уже гьаб макьуялдаса гӀамал босула. Гьавги кантӀула, гьавги тавбуялде вуссун, Гьавги вуго гьединго, дуниял рехун тарав загьидлъун лъалев, цинги хӀадис гьарин малъулев чилъун лъалев, Къуръан цӀалулев малъулев чилъун лъалев, тарихалда лъалев чи. Гьединлъидал нилъерги рес буго. Кинабго цадахъ бажарулищ? Бажаруларо. Амма къварараб жо буго гьаб жакъа, гьанчи рагӀараб мехалъ, цо рагӀана, кӀиго рагӀана, сразу гьабула рукӀине гурел. Бажарарас хъубги гьабилаша. Къварараб жо буго цо. ХӀадис бицуна рагӀиндал, Къуръан бицуна рагӀараб мехалъ, гъолде внимание гьабизе. Гьаб жоги жиндие буго абун. Доб нилъеца гӀамал гьабизе, нилъеца цо босунгутӀиялъе, мунагь теялъе, нилъ кантӀунгутӀиялъе цоги сабаб кколеб буго гъоб. Цо фуланав чияс, имамас букӀа, лъица букӀа, нилъеда вагӀзаялда бицунаралищха хӀадис. Гьаб жоялъухъ дуе лъикӀаб жаза буго, гьаб жоялъухъ дуе мунагь буго, гӀакъуба буго. Нилъго бицунев чиясда чӀола. Гьаб бакӀалда дальше унаро нилъер. Доб хӀадис бицараб мехалъ, доб хӀадис аварагасдасан бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуде абурав авараг гурищ кколев? Гьеб жо жив-живас жиндир рекъезе кколеб. Мисалалъе, гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца жив-живас бокьарасе абунахъа: «Ле, фулан, гьале гьаб жо мунагь буго, гьаб жо тезе кколаха». Нилъеца гьесие жаваб щиб гьабулеб? Конечно, тезе ккола. Тезе хӀаракатги бахъуларищха? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб жо гьабизе ккеларищха? Жиндир дуниял гӀалам бижарав. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб гурищ нилъеда хӀадис букӀунеб? Авараг аскӀов вугонахъа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьас абунахъа, нилъеца къабул гьабула буго. Дов аскӀов гьечӀонахъа, доб къварагӀараб жо гуро. Гьедин гурелъул букӀунеб. Жив-живас хӀадис рагӀиндал, жиндиго буссинабизе ккола. ХӀаракат бахъизе ккола, тӀадурразе ккола. Къуръан рагӀараб мехалъ, аят, аяталъул магӀна рагӀараб мехалъ, Аллагьас жинхъе рещтӀун буго гьаб жо. Гьаб хутӀба гьабулев чияс гури бицунаб бугеб. Гьаб буго Аллагьас бицунаб бугеб жо, Аллагьас жинде рещтӀараб жо буго гьаб. Гьедин хъвала буго имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалда, дуца Къуръан рагӀараб мехалъ, гьеб Къуръан дуца цо дудего бачӀараб гӀадан къабул гьабейила, цо фуланасе гуро, фуланасе гуро, Аллагьас дуде гьабейилаги ан бачӀараб гӀадан къабул гьабейила. Аллагьас бачӀараб нилъеца къабул гьабизе кколелъул. Цинги доб гӀамал гьабулагоги, диналъул вацал, нилъеца доб гӀамалалде къимат нилъеца кьолеб буго. Гьаб гӀамал буго кӀудияб гӀамал, гьаб гӀамал буго гьитӀинаб гӀамал. Гьаб мунагь буго кӀудияб, гьаб мунагь буго гьитӀинаб. Доб нилъеца кьолеб букӀунаро, диналъул вацал, долъие къимат Аллагьас кьун букӀуна. Гьевго Фудайл ибн ГӀиязицаги, ИхӀяалда имам Гъазалиясги, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, гьаб магӀналъул рагӀаби, доб лъикӀлъийила дуда кӀодо бихьанагӀан дуца гьабураб, гьеле гьедагӀан гьитӀинаб бугилеб Аллагьасда аскӀоб. Доб квешлъийила дуда гьитӀинаб бихьанагӀан, дуда гьитӀинаб бихьанагӀан кӀудияб бугила Аллагьасда аскӀоб. Ай, Аллагьас гӀасилъун цо мунагь нилъеда мунагьлъун бихьичӀеб мехалъ, гьеб жо Аллагьасда аскӀоб кӀудияб мунагь бугила. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьитӀинаб жоялъги чи хвасар гьавула. ГьитӀинаб жоялъги, санде нилъеца гьабичӀеб жоялъги чи жужахӀалъув рехула. Гьединго Бухарияс бицараб хӀадисалда буго, цо чӀужугӀаданалда ягьудиязул, мунагьалда сабида йикӀуней гӀаданалда бихьула, колодец сверун, гьой сверула, кьечалъ хвезе хъинаб бугеб. Гьалда ракӀ бухӀун гъолъ колодецалъуве жиндирго хьит бегьун, цӀун лъингун, гьой лъин кьола. Гьеб жо сабаблъун Аллагьас мунагьал чуранилъул. Буго хӀадис, нухдасан вукӀарав чияс зазахараб гӀаркьел бихьана гьесда. Гьес гьеб гӀаркьел босана нухдасан. Аллагьас мунагьал чуранилъул. Гьав чи шагьидищ вукӀарав, диналъул вацал, исламалъул нухда вагъарав? Гьелъ кӀудияб жо гьабурав чийищ вукӀарав? Гуро. РакӀбацӀцӀадго цо гьитӀинаб гӀамал гьабун буго ас. Амма Аллагьасда аскӀоб доб гьитӀинаб букӀун гьечӀо. Доб кӀудияб букӀун буго. Гьанже, диналъул вацал, амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар. ЛъикӀаб кантӀизаре лъикӀалде, квешабалдаса нахъе ккезаре. Гъобги жив-жив чияс нилъеда тӀадаб бихьулел, тӀадаб мун нилъеда жив-живасда. Амма цо нилъгоги загӀипал ругелъул, доб гьабизе кинавниги чиясул бихьинчилъи гӀолеб гьечӀо, диналъул вацал. Ялъуни бажаруларо. Гьелъ гьабичӀо. Амма бихьинчилъи гӀараб мехалъ, диналъул вацал, нилъеца дагьаб мекъса гьабулеб буго. КантӀизавун лъикӀалде цӀалев вукӀарав чи нилъеца гьаман нахъе ккезавун, исламалдаса нахъе ккезавун нилъеца чи. Бажарулеб гьечӀоха. Цо чияс нилъеца цинги цо отдельно абураб мехалъ гъосда тункулеб буго нилъеца битӀун гьабунгутӀиялъ. Гьелъ нилъер, диналъул вацал, гьаб гьанисан гьабизе гьаб амру бил магӀруф дагьаб бигьа букӀуна, цо жив-жив чиясда тункизабичӀого, цо общий къагӀидалда абизе. Нилъер рии щвараб мехалъ, диналъул вацал, проблема баккуларищха? Рии щвечӀониги бугеб проблема буго, риидалги баккула. ГӀавратила абураб проблема буго гьеб. Я диналъул яцал абун байбихьилан нилъеца. ТӀоцебе диналъул вацал нилъго ругелъулха, нилъ ккелел рехилел. Лъанги ккола, лъачӀунги ккола. РукӀуна, диналъул вацал, спорт. Определённый спорталъе чи вукӀуна. Футбол, волейбол. Бокьараб батӀа спорталъе батӀалъи гьечӀо. Дов чияс жиндирго формаги босула, дов заниматься гьавула. Амма пикру гьабулеб батичӀониги, ялъуни пикру гьабуниги, тӀасанаса толеб батаниги, доб гъосул форма букӀуна шаригӀаталда рекъечӀеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кьураб образецалъул гуреб. Спорт диналда беццараб, мунагьгун цадахъ гьабулеб букӀуна. Гьединго парилка букӀуна, ахча букӀуна, отдыхалъе унеб бакӀ. Къораги тӀасанаса хъуккулеб толеб нилъеца. Баккун гӀавратгун. Гьа, нилъ бихьиналъе бихьинан абун, цоцазда бихьин щибин абун, гӀавратги баккун букӀун нилъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абулеб буго, Муслимидасан бачӀараб: «Ла янзуру ражулу ила гӀаврати ражули, ва лал маръату илал маръати». Бихьинчи балагьиларила бихьинчиясул гӀавраталъухъ. Дур кигӀан лъалев вугониги, кигӀан лъалев вугониги, кигӀан вац вугониги, бихьинчи бихьинчиясул гӀавраталъухъ балагьиларила. ЧӀужугӀаданги балагьиларила чӀужугӀаданалъул гӀавраталъухъ. «Ва ла юфди ражулу ила ражули фи савбин вахидин, ва ла туфдил маръату илал маръати фи савбил вахиди». Гьединго бихьинчи бихьинчигун, тӀад жо гьечӀогун, цо тӀад бараб жоялъулъ кьижиги кьижиларила, чӀужугӀаданги гьединго кьижиларила, тӀад жо гьечӀогун цо тӀад бараб жоялъулъ. Кинал ругин, диналъул вацал, гӀаврат бихьинчиял балагьилар. Гьалъул шархӀалда, гьалъул баяналда хъвалеб гьаниб кӀиго амру бугила. Мун гӀавраталъухъ балагьунгутӀиги бугила, дуца бихьизабизе бегьунгутӀиги бугила. Лъе, ризал бокьула, хъизан агьлугун, жанир къарукӀичӀун, багӀараб къоялъ гьугьмаде, къватӀирехун рагӀалде рахъизе. Хъизан агьлугун гимал чи, цо додин, цоги бихьинчи, бихьараб мехалъ гъосие кигӀан удобно букӀуна, диналъул вацал. Абизе рес буго чияс, жиндир хъизан агьлугун рокъов ахӀарав ватанила. Рази вуго, ватила мун витӀарав. Амма дуда шаргӀалъ, дол рокъор чӀаниги гӀаврат бахчизе шаргӀалъидал дуда тӀадаб бугеб. Щиб кканиги, диналъул вацал, гӀаврат бахчи тӀасамаса тоге. Гьанже заманалда нилъеда телефоналда бихьула буго, бокьаниги бокьичӀониги нилъ балагьула руголда, гъоб гӀемер бихьиялъ ругьунлъун руго, расги гуреб жо ккола буго. Мунагь буго, диналъул вацал, мунагь буго, кӀварги гьабулеб гьечӀо. Цебе ккохъе биччан толеб буго нилъеца. Гьелъ кӀваран кӀвар кье, диналъул вацал, гьеб вопросалъе. ЦӀакъ кӀвар бугеб вопрос буго гьеб. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас тӀоцебе гьаб бицараб, гьаб тема батиялъул, гьаб сабаб, диналъул вацал, гьаб дилъго гьабги бихьун, дилъго гьаб букӀунелъул, Гьадин дилъго гьадин бугев чи ватанахъа, гъозиеги букӀине насихӀат абун магӀналда. Диегоги, цогиязеги. Дилъго бихьун байбихьараб буго, диналъул вацал. Диеги тавфикъ кьеги Аллагьас гьалъул гӀамал гьабизе, хадур хутӀарал киназего кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.